Risibí e kordial saludo di bo amigu Boyce Edmond Isidora riba e djadumingu diesshete di ougùstùs aki i ku e pas i trankilidat di Dios ta sigui reina ku bo sta na unda ku bo sta ta rumannan. Nos ta bai studia, nos ta bai studia awor ku mi a kaba di hasi mi orashon. Mi ta verwagt ku abo tambe ta hasi di bo, ya ku nos tin bon komprondementu kiko Dios ta bai papia ku nos riba djadumingu diesshete di ougùstùs. E título ta Na Seru Sinaí. Nos ta bai lesa Éksodo diesnuebe, un te ku ocho. Kiko Dios a primintí nan aki na pia di Seru Sinaí? Dios a hiba e israelitanan na Seru Sinaí, kaminda pronto e lo duna nan e Dies Mandamentunan. Jebel Musa. Altura, 7497 pia òf 2285 meter. Riba e península di Sinaí ta probablemente kaminda Moises a topa ku Dios vários biaha. Por ehèmpel, Éksodo tres, unu, tambe diesnuebe, dos, bintikuater, diesocho. I añanan despues, Elías a enkontrá ku Dios aki. Promé Rei nuebe, diesnuebe, ocho. Esaki ta e mes un seru kaminda Dios a yama Moises pa saka Israel for di Egipto, Éksodo tres, unu i dies. E tempu ei Dios a informá Moises ku e lo adorá Dios ku Israel liberá na e mes un lugá aki, loke lo tabata un señal pa Moises ku e Dios di Abraham, Isaac i Jakòb tabata guia nan. Éxodo tres diesdos. Despues di dos luna di biahe e israelitanan a yega Sinaí, Éxodo diesnuebe un, kaminda nan lo a keda pa mas o ménos un aña, kompará ku Éxodo diesnuebe un ku Número dies, diesun, diesdos. Durante e aña aki a emití hopi lei, manera deskribí den Éxodo diesnuebe kuarenta, Levítiko un bintishete i Númeronan dies, diesun i dies, dies. Israel su estadia na Seru Sinaí ta e pida sentral di e narativo hañá den e promé sinku bukinan di Moisés. Aki ta e fundeshi kaminda nan a bira e pueblo skohí di Dios, e úniko nashon no sukumbí pa paganismo i idolatria. Dios ta tuma e inisiativa i ta establesé e pakto entre su mes i Israel, ku e kondishon ku e pueblo ta obedesé i mantené un relashon kuné. Dios ta primintí di hasi nan un tesoro spesial, un reino di saserdote, un pueblo santu. Ta un pueblo santu ta nifiká ta dediká na Dios i revelá su karakter na otronan, spesialmente na e nashonnan rònt di nan. Ademas, nan ta yamá pa funshoná komo un reino di saserdote ku lo a konektá otro hende ku Dios, guiando nan na dje i siñando nan su kaminda i leinan. Nan mester tabata e tesoro spesial di Dios pasobra e tabata ke Israel komo su kanal pa iluminá mundu ku konosementu di dje i di su karakter. E kombenio aki tabata e stablesimentu legal di un relashon entre Dios i su pueblo. E fórmula general di e kombenio, ku ta varia un poko den diferente teksto, ta, Lo mi ta Dios i nan lo ta mi pueblo. Éxodo seis, shete, Levíticonan bintiseis, diesdos, Jeremías bintikuater, shete, tambe 31, 33, Hebreo ocho, dies, Revelashon bintiun, tres. Nos ta bai lesa. E ta bisa, Lo mi tuma boso komo mi pueblo, i lo mi ta boso Dios, i boso lo sa ku ami ta Señor boso Dios, kende a saka boso for di bou di e karganan di egipsio. Tambe lo mi kana meimei di boso i lo ta boso Dios, i boso lo ta mi pueblo. Lo mi duna nan un kurason pa konosé mi, pasobra ami ta Señor, i nan lo ta mi pueblo i ami lo ta nan Dios, pasobra nan lo bolbe serka mi ku henter nan kurason. Jeremías ta bisa, Ma esaki ta e aliansa ku lo mi sera ku e kas di Israel despues di e dianan ei, Señor ta deklará. Lo mi pone mi lei den nan i lo mi skirbié riba nan kurason, i ami lo ta nan Dios i nan lo ta mi pueblo. Hebreo, Pasobra esaki ta e aliansa ku lo mi sera ku e kas di Israel despues di e dianan ei, Señor ta bisa, Lo mi pone mi lei den nan mente i lo mi skirbi nan riba nan kurason, i ami lo ta nan Dios i nan lo ta mi pueblo. Revelashon. I mi a tende un bos duru for di e trono bisando, Mira, e tabernakel di Dios ta meimei di hende, i e lo biba meimei di nan, i nan lo ta su pueblo, i Dios mes lo ta meimei di nan. Imaginá bo ta un tesoro spesial di Dios! Ki privilegio spesial esei lo a enserá! Ki responsabilidat spesial lo bo tin! Amen, amen rumannan. Esaki ta e les di djadumingu diesshete di augustus. Danki ku bo tjun ku nos por a studia e les aki tambe na Seru di Sinaí. Bo a kumpli, bo a kaba hasi e parti di mi, mi ta verwagt ku abo tambe hasi di bo, sali efo kompartié ku tur esnan ku ta den nesesidat, pero ku tin algu ta stroba bo, manera semper mi ta bidi bo pa bo share. Mañana mañana nos a sigui ku e mesun sheitu di tur dia. Keda di chun pasobra kada un ta un. I no a keda mi nada mas, nada menos awor si di despedí for di bosnan i te mañan ku Dios su poder.